ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ. Мо дар ноҳияи Восеҳ, дар деҳаи Диржин, Сулҳободи Ҳозира, пешина Диржин қарор дорем бачаи азиз. Числае ки видео ки ҳастам 26 сентябри соли 2025 солае. Ноҳияи Восеҳ, деҳаи Диржин, соседи Ибрат, Сулҳободи Ҳозира, Диржини пешина бачаи азиз. Нигоҳ кунед. Маҳаллаи обод. Ина маҳалла. Ина мардум ҳама хона кардагӣ зиндагӣ доранд. Хонае ки ман авораш мекунам бачаи азиз, инами хонаҳай. Инами хона, хонаи имрӯзаи мо. Мактабу, масҷиду, аптекаву магазину аз хона 200 метр роҳ масофа доранд. Аз ҳамин хона бачаҳо ба райони Восера 2 сомон таксиём мераванд. Ҳамунҷа мерем таксиём я 2 сомонда прямо дохили райони Восе мешавем бачаи азиз. Ина хонаи мо. Лайкотона аввал бимонем бачаҳо. Дар канал подписатсия кунен, фикротона комментария кунен. Рақамҳои соҳибхона рӯи экранда биромадагиай. Оиди хона маълумоти пурраша бигирем бачаи азиз. Баъдан рақамҳои ман барои қабули реклама, хона, замин, мошин чизе бошад дар ватсапи ман барои реклама муроҷиат бикунен. Реклама карда фурӯшам мегузорам бачаи азиз. Ина маҳалла бисмиллаҳи роҳмани роҳим дохил ба ҳавлӣ мешавем, тамошо кунед. Дарвозаи 4 метра задагӣ. Нигоҳ кунед бачаи азиз. Масоҳати ҳавлӣ обши 4 сотих замина ташкил метиҳад. Иҷа ҳоҷатхона. Ова нигоҳ кунед бачаи азиз. Ов дар ҳавлӣ. Бисёр иҷода ов проблемаҳай камтарак напурса ҳисоби ки ҳозир свето лимит шидан ку ба ҳамон хотир бачаи азиз. Хоб масоҳати ҳавлимон 4 сотих. Иҷа ҳоҷатхона. Дохил да 4 дар хона дора, калидор дора, кухни дора, баня дора бачаҳо. Ина ҳавли ҳамвори хушрӯ. Гирдаш полни забор гирифтагӣ, маҳкам кардагӣ, таппа тайёр. Дарвозаи фасон часпондагӣ. Варианти беҳтарин барои мардуме ки аз Восеҳ хонахар ҳастед, дар Восеҳ хоҳиши зиндагӣ кардан доред. Беҳтарин нархай дӯстон, видеоро бо диққат тамошо кунед. Дохили хонаҳоро нишонтон метавонам бачаҳо. Ина ягон хонаи барак нест, ҳама кришадор. дохили хонаҳоро тамошо кунед. Лайкҳо қатъи паддержка кунед бачаҳо. Ҳамин шумо хоҳиш кардед аз Восеҳ хонаи арзон. Ина мо гапатонро рад накардем, омадем навор кардем. Калидормон бачаи азиз, калидор 5/3 ҳай. Ина калидори 5/3. Прямо тарафи дасти рост. Якум хонаи мо. Хонаҳо дӯстон падабои таппа тайёранд. Ина хонаи 5/3 якуми мо. Шпаклёвка кардан, тайёр кардан, стяжка кардагӣ. Хоб потолоки фасон, люстри зур. Инами ҳолат. Мегирем далчи обои мечаспонем. Хонаи 5/3 бачаи азиз. Дуюм хона. Иҷа хонаи дуюми мо. Бачаи азиз, ина хона 3/3. Инами ҳолат. Хонаи 3/3. Хонаи 3/3. Тиреза берна нигоҳ мекунам, ҳавои тоза. Ина потолокш. Ина мехел. Ҳайҷа калидори 5/3. Баъдан иҷа ака баня буда. Хай ака ҳозир бачаҳо свето лимит шид, ба ҳамон хотир торикай. Пешаки чизе ҳаст мегем. Иҷа қисмати баняи мо. Ҳоҷатхона дар берун бачаи азиз. Ин нигоҳ кунед. Ҳамаш пашти таппа тайёракай. Варианти зур барои зиндагӣ кардан. Чанд ба чанд ака баня? 2/3. 2/3, баняи 2/3. Хоб хонаи сеюм бачаи азиз. Иҷа боша хонаи сеюм. Анаи хонамонам дӯстони азиз 5/3 ай. Тамошо кунед. Ин ҳами хел кардагӣ беҳтарин. Просто акада сум дар кор ба ҳам хотир савдо шикастай. Хеле нарх ман фикр мекунам ки кам ай, редка мешавам. Ина дӯстон. Иёра падарка.
نه چه کی؟ اینش خب اینا همش پدرکا. اینا بچه‌ها شیشه و پلاستیک و همین خانه را نو کردن باقی موندهش پدرکا. کدومیتون میگیرین؟ خانه سوم 5 به 3 بود. خانه چهارم ما بچه عزیز. این خانه را بخشوتر کردین. ایش هم بچه در کیش هم 5 به 3 ها. این خانه 5 به 3 چهارم. این همی حالا دوستان عزیز. تماشا کردین؟ جایی تو توانی. این لیسترش. ابایش ремонт. بهترین ремонт средний. تریزای ما. خب بعدا دوستان فکراتون کامنتار یکنین، لایکاتون مونین، подписаться را فراموش نکنین. همین поддержка کشید ان شاء الله با خانه های ارزان بشه. کامنتار یکنین از کجا رفته خانه نوار کنین تو چند سوم. اگه سوال شما دا نرخ خانه چند سومه؟ 150 خطون میکنه بچه عزیز نرخ خانه 250,000 سوم ارزان میشه. با کدومیتون میخرین حساب خودش خانه را بانومتون افورمید کده میتیه بچه عزیز. نه اوسبت مکتب مسجد بازار همه نزدیکای رایونی وسه دهه درجین سلح‌آبادی حاضره دو سومانه را یگان گپ دارین نکه подписчик کده چی گفتن؟ هیچ گپ ندارین ویدیو را جنبش کنین. خب خلاص خیلی سون دیدین همین حالت این هم کدگی 250,000 سوم. بعدا بچه عزیز رقمای صاحبخانه روی اکران میبرویا زنگ بزنین مسیحکن از امی کانال ما گفتن خدا خواهد معامله زور همراه شما میکنن. 250,000 سوم زنگ زده مسیحات بکنیم بچه عزیز. زنده و سربلند باشین. رحمت که بچه ما را تماشا میکنین. همین خانه به همین نرخ میارزه یا نه؟ فقط فکراتون کامنتار یکنین که صاحبخانه کامنت های شما را میخونه. یک تا لایک بکنین در کانال سعودو تیوی подписаться کنین. زنده و سربلند باشین بچه عزیز. تا نوروز بعد امروز چیسته 26 سپتامبر سال 2025 بود.